Eh, pernah ang buek murka guru ti ndak? Ado sih dulu den kecek ne gurunyo ti, mukonyo mah de lincik cigak. So this is me swallowing my pride, standing in front of you, saying I'm sorry for that night. And I'd go back to December. Turns out freedom ain't nothing but Eh, itu bantuak Mak Yan lah. Manga lo mamak cilako tu di situ duduak tu. Eh, lai ndak ka dianyuakannyo lo dirinyo. Beko urang lo yang payah dinyo, eh. Deh, den turuik lah ka situ lu. Jan beko den jadi saksi se kan. Kan dak lucu doh. Eh. Deh, cako paneh tu ujan lah kali ah. Mak! Ayam den dak, bantuak amak ko, baonuang-onuang tigo kali subuahnyo lalu, eh, kali, Mak. Eh, ang ko ndak manggaduah ketenangan den sasari baa nyo, Jal. Nampak dek ang den sadang menikmati pemandangan alam nan ijau-ijau ko, ah. Den pikia kok ka maanyuakan diri, Mak, cako panjang nah maonuang nampak dek den. Tapi ndak, Mak, jan kodok-kodok nah maonuang, Mak. Beko ado lo nan masuak ko. Di ma ka den anyuakan badan den dek ang, Jal? Di bonda ko. Jankan badan den dek ang, cirik se dak anyuak di bonda ko doh, ah. Kok borek nah masalah iduik amak, eh. Jan tapikia lo maanyuakan diri nak, Mak. Urang yang payah dek Mak beko, Mak. Tahu lo den jo doso ko dek ang nyo, Jal. Dak paralu lo ang maaja-aja den doh. Dulu den makan garam iduik ko daripado ang lai. Alun ang lahia lai ndak, di awang-awang juo ang lo. Lah dulu den mamijak kaki di bumi ko, ha. Baa emosi lo amak tu, ah. Kan den mangecek nan elok nyo, ma nan iyo den kecek nyo. Walaupun amak labiah tuo dari den, eh, tapi kalau misalkan ado urang nan mangecek nan elok jo nan iyo ko, ah, bukannyo harus ditarimo, harusnyo didonga yo. Ka banyak juo ang mangecek lai, Jal. Rancak pai ang lai lah, pai lah ang ah, daripado mangganggu ketenangan den se ang. Eh, dak buliah baper doh, Mak. Takona dek den, eh, manga amak di siko, eh? Sudah basiang sawah ko dek ang ah, banyak bona lo tumbuah rumpuik di sawah den, Jal. Songkiah lo den mancaliaknyo, antah ma nan padi, antah ma nan rumpuik dek ang lah. Deh, antah lo lah. Ang baliak dari ma? Dari rumah se den nyo, Mak. Ari kan cako angek ah lai, kini lah ujan lo nyo, ndak ngaroti den jo ari ko doh, Mak. Den tambah lo den, eh. Den litak kini ko, ndak tahu den ka makan a doh, ndak tahu lo den ka bali makan di ma dek Mak doh. Baa dek ka sawah ang poi kalau litak, Jal. Poi lah ang ka Ampera, eh. Atau ndak poi ang ka Batang Agam tu, ha. Banyak urang manggaleh situ nampak dek ang tu. Iyo lo ndak, Mak. Di situ kan banyak urang manggaleh, eh. Bisa den miliah nio makan a, nak poniang lo demikian den nio makan a doh. Pasti raso den banyak nan ka den boli situ mah. Amak ado ka titip nak? Ka bali a, Mak? Den dari cako taragak es teler dek ang lai, Jal. Taragak ah den es teler tu nang lai. Ang bolian den dulu lah. Beko pulang den gonti pitih ang. Den sadang ndak mambaok pitih lo kini ha. Amak alasan se kan ndak mambaok pitih. Kecek an se lah amak mintak bolian jo den, ndak usah baalasan-alasan ndak mambaok pitih tu lai, Mak. Jan sampai bagulat lo awak di sawah nan baru babajak tu beko, Jal lah. Ang pikia dek den lah tuo tu ndak ado tanago den lai tu. Jan salah-salah ang lai. Tampang den buliah tuo, tapi tanago den dek ang dak, masih bantuak anak mudo. Eh, bagorah den nyo, Mak. Kebetulan, eh, den siap tarimo gaji nah, Mak. Beko den bolian Mak Yan nan mudo ko es teler di Batang Agam mah. Lah karojo ang tu. Bilo lo ang karojo, Jal? Amak ang se carito jo den potang dak? Ang duduak se muko komputer pakai sarowa pendeknyo. Dari ma lo ang karojo tu? Eh, jo lai zaman kini lah serba digital nah, Mak. Den nan duduak di muko laptop nan basarowa pendek tu, he, itu den sadang karojo, Mak. Jo lai den karojo, namonyo remote working, Mak. Remote? Nan untuak manuka siaran TV tu. Itu pandai lo den nyo, Jal. Jankan den, si Nana anak Isil nan baru SD tu ndak, bisa lo manuka siaran TV jo remote dek ang. Dak ado urang dapek pitih dek itu doh. Ndak itu doh karambia cukia, remote working tu ya artinyo awak karojo dari rumah, karojonyo online. Tu perusahaannyo tu di lua nagori. Tu baa caro mambajak sawahnyo kalau online tu, Jo? Sawah sia nan dibajak? Ndak ka sawah karojo den doh, Mak. Data entry namonyo. Jadi den karojo tu emang harus jo laptop. Oh, bantuak itu. Tahu ndak ang, a namonyo karojo ang nan bantuak itu tu? Ado lo istilahnyo tu, Mak. Emangnyo a karojo den istilahnyo dak, Mak? Pamaleh. Tahu ang pamaleh? Karojo ndak mangaluan puluah saketek pun doh. Duduak muko komputer. Taiyo lai karojo ang tanonton sinetron ang. Ndak picayo Amak indak lah, tapi kok tahu Amak bara gaji den, eh, pasti takojuak Amak mah. Bara gaji ang emangnyo, Jal? Pasti di bawah UMR kan? Jauah bedanyo raso den jo anak den nan PNS tu, ha. Makonyo kecek den karojo tu nan iyo-iyo. Atau nak jadi PNS samo dek anak den tu, ha. Amak ndak picayo jo den, eh. Den sabananyo cako ndak ka pamer gai doh, ah. Tapi dak Amak cacek-cacek den, eh. Den maleh lo den nyo. Ko ah, sagi ko gaji den, ah. Ah, segitu gaji den, itu den joleh digaji jo dolar. Kalau dirupiahan, segitu rupiahnyo. Ondeh, yo banyak kironyo yo, Jal. Mooh den yo, lah diremeh-remehan ang cako. Kok bisa, Jal, eh? Ang lobiahan lah bolinyo untuak den beko. Jan es teler sajo. Ang bolian lah den nasi di rumah makan sederhana tu beko, ah. Cako Amak cacek-cacek den dek karojo di rumah se. Kini lah pas lah tahu Amak gaji den bara, ndak bamanih-manih se Amak kali jo den. Deh, caliak mood den beko lo yo, Mak. Kok lah elok mood den, den bolian Amak. Tapi kok indak, nasi kuciang se den bolian lah. Yolah, den pai lu, Mak, lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jan lupo ang bolian den dak, Jal? Eh, cubolah den buek si Yosep ko lo, eh. Cambang kalau nak sibuknyo kan, so manjo Yati jo Rosnah tu yo. Assalamualaikum. Yosep. Sep. Assalamualaikum. Hen. Nyak lah ang. Beko he tahu liah amak den. Nyak lah ang lu. Batik di jendela ang, Sep. Ang bukak lah pintu ko, yang tagak masuak bagai ah. Den goneh hukum dek ang, dek gara-gara nilai lapor den sirah tu dikuruangan den dek amak den. Tu ndak buliah ang kalua rumah, dikunci-kunci sama Rapunzel pulo ang. Deh, padahal den sadang gabut, ndak tahu den ka manga doh ah. Den mambao ang kalua, ang kiro ndak lo bisa ye. Sia ngecek den ndak bisa poi, tunggu ang situ. Copek lah, Yan. Poyok leh, beko nampak leh dek amak den. Tu kama awak? Ka Batang Agam se lah awak dulu, copek lah, ang. Copek lah, ang. Iko kok tahu Tek Linda lah sanak eh, mungkin kau birak si Yosep gak eh. Tapi dah lah, den sadang gabut. Lomak lo duduak di topi Batang Agam ke sore-sore ndak, Sep? Iyo, Hen. Lomak leh, jak sudah awak lanjo-lanjo, eh. Bisa awak duduak-duduak siko liek urang rami ndak, Hen? Iyo. Eh, ang baa bisa koneh hukum dek amak ang? Dek gara-gara apo dek ang lah? Dek gara-gara nilai rapor den sirah yang duo, MTK jo bahasa Inggris. Tu, eh, murka amak den dek ang. Lah berusaha den mah sanak, lah maksimal pulo leh usaha den, tapi ndak juo tinggi nilai den doh. Emangnyo ndak baraja sabalum ujian, Sep, dek buruak-buruak nilai lapor ang? Lai dek ang, Hen, tunggak-tunggik den baraja mah. Entu baa dek merah-merah nilai lapor ang? Yo, baa dek ang leh tu, soal MTK den bahasa Inggris. Tumben lo nilai Yosep ke rondah, nan kalian sanak biaso leh tinggi-tinggi nilai Yosep ke. Babayo lo guru ang, Sep, guru den lai nambah dek itu deh. Yo itulah dek ang, tapi yang lawaknyo dek ang, Hen, eh. Ciek soal den siang dek itunyo. Eh, Pernah ang buek murka guru ti ndak? Ado sih dulu den kecek ne gurunyo ti, mukonyo mah de lincik cigak. Hah, itu bantuak Hendri jo Yosep lah. Yo inyo lah agaknyo, eh. Deh, pailah den situ lu untuak mastian lah. Eh, iyo kalian kironyo. Manga kalian siko? Mangaja ikan puyuh? Eh, Da Ijal. Kompak lo kalian manjawek, nampak dek den mah model anak TK. Manga kalian siko? Eh, kami gabut cako di rumah, Da, tu kami pai lanjo ka siko. Ayo, Uda manga ka siko, apo nimbo-nimbo aia tangagam ke? Indak lah, dek ang, den pai lanjo lo cako. Tu Mak Yan nitip es teler dek ang, Da. Den coliak lah topi siko nak, model anak garundang duduak siko baduo. Tu pai den ka siko, kironyo kalian. Da Ijal nan baik hati, lanjoan kami ciek, eh. He, iyo, Da, bilo je Uda ka mambalanjoan kami lai ti, he. Nak batambah je pahalo Uda nan saketek ti, he. Lah saungguak lanjo kalian tu, ah. Tu lanjo je isi pangona kalian lai. Deh, iyo salut den jo kalian. Tunggulah kalian siko santa, den pai bali es teler santa lah. Lupo den balian kalian. Jadi, Da. Di ma lah Yosep ko, ko ah? Jal, Jal, barantilah dulu, Jal. Ah, Tek. Ado ang nampak Yosep, Jal? Basuo lah Yosep ko dek den, sanak abihnyo dek den. Lai, nampak dek den nyo duduak jo Henry di topi situ cako, Tek, ah. Santai-santai ang siko, eh. Biliak ang lah ponuah dek cik itiak tu, ah. Jandela ang bukak sajo, pulang dak? Tapi kalau urang mangecek nan elok jo nan iyo tu bukannyo harus datang. Dulu den makan asam garam iduik ko dari iduik, iduik. Iduik, mengganggu ketenangan den, sayang. Sakik ko dengar. Rojonyo online. Tu makonyo kecek den lah, Jal. Karojo tu den. Dah tamu, eh. Dah apa? Kemudian tu tak bisa ni, ah. Berarti bisa ni, merah-merah ni le. Asik ulang. Wah, guru nilai matematika den, he. Nilai je bari. Kolep soal bahasa Inggris. Deh, kol.